noches, muy buenas tardes. Estoy en una segunda edición, una segunda parte de este recorrido por Bruselas, en Bélgica. Aquí está la chiquitica de la casa. Hemos caminado muchísimo, ya yo no pensaba grabar más hoy, pero el centro de esta ciudad es tan espectacular que voy a hacer un video muy, como le dicen walkthrough, como voy a caminar el centro y les voy a mostrar lo que voy viendo porque es increíblemente hermoso. O sea, por todos lados hay un bulevar, un artista, una vaina, un festival, una música. Es muy lindo, está lleno de mucha vida. Cuidado, cuidado, hija. Y simplemente pues les quiero mostrar todo sin hablar mucho. Así que nada, vamos en este recorrido por aquí que está espectacular. Párate, mami, párate. O sea, no sé, hay un festival, una cosa por allá. Como les digo, en este video no voy a hablar mucho, solo quiero mostrarles todo el sonido ambiente. Pero en todos lados hay un montón de gente, hay un montón de actividades, gente de todo tipo.
Y finalmente, después de mucho caminar, desde el primer video hasta el final, y desde este segundo video hasta el final, han pasado muchos kilómetros. Ya no valemos un medio. Y pues, a pesar de que nuestro hotel está en el medio de la ciudad, hablando geográficamente en el mapa, no está como en el centro donde está todo el montón de cosas. Y pues aquí, como verán, ya pues no hay casi nada. Y después de un grandísimo recorrido, estamos nuevamente en nuestro hotel. Salimos de aquí como a las 2:30. Ya que tengo cara de susto porque aquí está la chiquilla que se acaba de despertar. Cuidado con eso, hija, por favor. Nada, salimos de aquí como a la 1:30 de la tarde. No, antes de la 1 de la tarde, 2:30. Y ya es que no me concentro. Creo que los cuervos saben que estamos a punto de perecer. Ya, es que no me concentro, no puedo. Mari, ¿puedes agarrarla, por favor? Que no puedo grabar. Me da nervios porque como verán, pues esto es un balcón muy grande y por aquí fácilmente un bebé puede caber. Y estamos altos, entonces. Muy bien, ya con un poco más de concentración, como les digo. Salimos por aquí como a las 2:30, algo así, estamos regresando y son más de las 8 de la noche. Aparte de que estamos despiertos desde las 3 de la mañana, agarramos el vuelo desde Islandia, llegamos, todo eso y nada, aquí estamos. Y ya cuando había terminado el primer video y seguimos caminando y caminando, dije, ok, necesito grabar aunque sea el recorrido porque las calles son muy bonitas. Así que nada, les voy a dar como una última vista de todo este lugar por aquí.